Mfumu ya mzinda wa Blantyre, Isaac Jomo, ndi zonena kuti wayankhula nkhani zokhudzana ndi kuchipinda kuwalangiza ndithu anthu amene ndi okwatira komanso okwatiwa. Palibe ochitira mwina. Tifotokozabe nanga mwinanso tingakambeko ziwiri zitatu pa topic imeneyi. Ok. Jomotu anabwera makamaka lero ku Blantyre, kunali zochitika zomweno akuti kunali kukumbukira, kunali mwambo wokumbukira ndithu matenda a HIV and AIDS kumeneko. Ndi chomwe chinachitika kumene kuja, kunapezeka zonoti Jomo ngatino mfumu ya mzinda wa Blantyre anafika pamalopo ndipo anapatsidwa mpata kuti ayankhule. Ndi apo tsopano iye adatengera mwayi olangiza azimayi komanso azibambo, makamaka awo okwatira. Ndi malangizowa sakuyenera apite kwa anthu okwatira okha, ngakhalenso kwa amene sanakwatire atengereponso phunziro akamakonzekera kuti nomwina mwake azipita m'banja. Ndetu Jomotu sanapyatire mawu, anapezeka zoti anangoying'alula mmene lilimo kunena kuti azibambo ambiri akupezeka zoti akumatuluka mu nyumba zawo ndikupita kumakagonana ndi akazi ena kunjako chifukwa chokanizidwa kuchipinda ndi azikazi awo. Okay, akuti ali ndi kutino kuchipinda mamoti kuchitike mmene zimene akukhalira mwa mwambo wake wa kuchipinda, basi tikupezeka zona kuti no azimayi kumeneko akumakana kuti no iyayi, sindikufuna iyayi, ndatopa ine, bwanji kodi vuto ndizani? Ah, ayi, basi basi tunkhani zake sitichita kukamba zambiri. Ndikupezeka zoti azibambo aja akumakhala ndi kuti ali ndi zilakolako, apanga bwanji? Amapita kunjako ndikukangoyang'ana akazi ena ndikumakagona nawo. Ndikuti pa akazi enapo muli mgulu, muli gulu la mahule momwemo, enanso ndi azikazi okwatira, ena ndi tiana taku sukulu topweti, tikumaonanso ma scandal amene akuphulikira, ena ndi ammakolejimu akuti mabadi, zina zambiri motero. Ndeno iye amalangiza makamakano azimayi kunena kuti akuti ofunika kumakhala bwino ndi azimuna anu, kumakhala ndi nthawi yocheza nawo mokwanira kuti no asakhale ndi zilakolako zokakhala ndi akazi ena kunjako. Ya, ndi nkhani imene imazunguliratu kunjako fasinangabe. Pali nkhani zina zake ngati zizi anthu ambiri amazizemba kuti tisaziyankhule, tisaziyankhule, aziti amene akuyankhula zimenezi bwanji? Koma Jomo sanafune zopsatira, kungoyankhula chilungamo, ndi izizi nde ndizoona. Chabwino, tikambepo motere pa nkhani zimeneyi. Choyamba tikamba zonena kuti azimayi amapezeka kuti zimatekadi zimenezo m'makomomo, akuti atopa, mwina afa yoti akhala kwa nthawi yayitali limodzi, basi uzolowerana, natopa ine, chanichani, sindikufunanso. Mwina pali zambiri zimakhala koma zikubwera pamenepo eti, akuti mwina chidwi chinachokaso kuchoka kwa mwamuna wawoyo. Enanso zikuti apanga prefer kupita kukagona ndi azibwezi azimuna ena kunjako kusiyana ndi amuna awo. Zinthu kaze zimakhala zikumachitika m'mabanjamo, kubweretsanso maphokoso osiyanasiyana. Ndi kupatula kupewano zinthu zambiri, nanga sizinkhani zikuti zizingotuluka everyday zipite kwa nkhoso, iyayi, zikuchitika motera. Ndikana tikuchipindako makha ngati mukuyalukanso ndi azibambo amangopeza solution yabwino kupita kumakagona ndi azikazi ena, pena apite kaya ndi kubala kumene kukagona ndi mahule, zosakhala bwino, risking ndi kuti no kukatenga matenda ndi zinthu zina zoterozo zosakhala bwino. Ndeno tikhoza kukamba kuti zimachitikadi zinthu ngati zimenezi nthawi zinanso. Ndekuti tiziyang'ananso mbali za abambo kuti no palinso ena amangokhala kuti even ngakhale azikazi awo amapezeka kuti nakukwanitsa china chilichonse, akuyesetsa ndithu, koma kumakhala nawo ndi nthawi yokwanira kuchipindako, koma apezeka kuti azibambo kupezeka apitabe akayendabe ndi akazi ena, kungokhala kuti basi awawa ndi aja otino osati kusakhutisidwa as such, komano ndi mahule basi. Fa aliponso azibambo omwe ndi mahule, kuti no basi nkhani zake ndi zimenezi, ali sitingakhale ndi mkazi mmodzi ine. Anakuuza ndani kuti no nzosatheka kukhala ndi mkazi mmodzi? Ndi zotheka, komano ndi nkhani ona kuti iweyo ndi osakhulupirika, ndiwe hule. Ndi zotsatira zake ndi ziti? Ndi zimenezozo, hule la chizibambo. Zimachitikanso zinthu ngati zimenezo. Ndi either way apopo tikuyenera ndi kuti tidziyang'ana mbali zonse zonse. Of course azimayiwo apatsidwa mawu, malangizo abwino kwambiri amenewo. Ngati akufuna kuwatenga ndi kuwasama nkuwagwiritsa ntchito, ndekuti akhoza kuwagwiritsa ntchito. Ngati sakufunanso kuwagwiritsa ntchito, ndi zawo, komano ndi malangizo abwino, kuti usunge banja lisungike. Amuna amafuna zimenezo, ndi apaseni zimenezo, asowe ponamira. Tsono nthawi imene tomwe apasa zimenezo, apita akayende ndi akazi ena uko, nde mukamanoti ndiwe hule, chanjani, azasowatu choyankhulatu, azangokhala chete. Eveninso akamapita kunja konso, ndikukhulupirira zoti chikumbumtima, conscious, imadinda kuti ah, komatu mkazi wanga uja zina chosakuyesetsa kuti ineyo vuto ndizani? Kodi sindingathe kusintha? Sindingazipange control kuti zina zindisapange? Azimayi ndi kuti akuyenera aziyesetsa mbali yawo. Of course pali ma exception, sitingamaite kulowa mkati ma exception. Nthawi zina zake mwina ali muli ma periods, zina zoterozo, he, kaya mzimayi wadwala, ndi zoti simukufunikira mpaka nazibambo chiro kukakamiza nthawi mzimayi utakudwala, iyayi. We understand in such kind of situations. Koma nonde kuti pali nthawi zina umapeza kuti basi, ndatopa, ndatopa, ndatopa. Mwezi munthu akuti watopa, watopa, sungathe kupezako nthawi olo kuti umpaseko ndithu nthawi, kukanika, iyayi. Nde mukuyembekezera zotani? Chabwino, kuchoka pamenepo nditiyang'aniro side ina. Tikamati either way, azibambo sopano ndizoti zifunikanso even side yanu. Pamene azimayi akuwuzidwa zonena kuti no, tayesetsani mbali yanu, ndi iwo akuyesetsa, inunso ndikuti muyenera kuyesetsa mbali yanu. Kuyesetsa kwake kuyenera kukhala kutani? Of course mbali zonoti mukasake, mupange provide for the family, chakudya chizipezeka pakhomo, ana, chani, banja liziyenda bwinobwino. Komanso ndekuti no, kupewa ndithu kuzipanga control. Zinkhani zimakhala zovuta kuti muzikambe fa ndi zinkhani zikuluzikulu, komabe kuzipanga control kunjako, kunena kuti yayi, sindingamangoona wina aliyense, ndekuti basi, wina aliyense ndipitapo, wina aliyense ndipitapo, wina aliyense ndipitapo. Zotsatira zake ndekuti no, society yathu yosokonekera yokhayokha, kuona mzibambo mmodzi koma ndekuti ndo pa line posepo wakugona ndi mzimayi wina aliyense, the whole line, Kaya ndi mmudzi, atiwerenga kuti no, hafu ya mudzi onsewo, three quarter ya mudzi onsewo ndagona nawo azimayi ake. Aa, that is wrong. Nde zifunikabe self control. Ngati self control palibe, tiye tiphunzire imene ja simachita kubwera, iyayi, simachita kugwa kuchoka kumwamba, umachita kuzitrenesa. Nde tiye tizitreneseni kukhala ndi self control, kumapewa zina ndi zinazi. Tikaterotu miyoyo ikhoza kukhala kutalika, komanso nde kuti mabanja wa akusamalika mwa njira ina yake ndithudi. Muli maganizo pa nkhani imeneyi? Ngati muli nawo, ayikeni mu comment section, koma kuwayika mulemezenso maganizo anzathu akuti.